punjapun hawi manglak sonong na hamna sommer glak tam humale chin mohara dan seng onek hamdak jongo sin las bobogara sonong muthang manai kintu nok khum muthang maya nok jibun muthang maya nok hapai ke nok borok no wal lai jono kok sitara sawo hai sawo sakano gutin diba sule mi dengo kintu nok diba sambai kok thajibun saimia sadi sengbo tongo nong logi nok thai simai angke nok ulta phake wal lai nayo diba sono ore pore khlayo tam humale diba sa onek police thing phakya onek police pe tongo nyai ke mukto maya ko kintu moharaja angke kasin sanmong one last fight their test get the tibulen seng nangsenai nro mon ba hamda ta nang bati basan bolo ang bati basano jaton ti basa kintu seng police onek thungma nukha seng an jibono ang tapno national party khayako an je vote kaman thake ang tapno national party khayako ang IPT khlaikya tibulen na daphan magai kintu sungno chindi darok hamya brok tibulen phalikipa tini social media ono gunyai makhno bakha dukhunangka tam male chini mohorasno se buni phutla rokno samunyai sogu tongo tam male chini tipasang nyai busiang to hangke makhon sai klainyai tam male chini las bobogara chini mohoras bodur kishor sang boba se mothang jangnai baganya sang jatona pal paksake ya pe paksake monon logiri tong tam male busanggo sini patal kenya tamatia tai sini purbo MP Rebati Mohan Tripura tai sini travel wife minister Rampodo Romatia kintu borok tibasono jiboro muthang maya tam male ang sanam songo borok polti mileage ni bagse khalayo party kintu borok je MP ngo je minister ngo kuno tibasono ni tibasan bagai basina ni kok thajibon saimia kaham hamja thajibon saimia kintu buni police khajan bagai phaite khajan bagai abon simse borongno orai torai khachomono rang puisa phunugoi hai phunugoi lu phai tongmano tibasa kok sadi samnong bagai support tongo kintu norok tibasa bagai kun khaimia seng semono tase kok onek tibara jawo party chaluk phaya CPM chalukha ba BJP chaluk tongo bortomano norok tibasa bagai thacha kok saimangka saimia ngetabuk bunyi kok bai bunyi uskani bai norok tamni bagai tibasa area phapainai borongno hoi horoni khalai abon ang nong sanam songo tibasa area phaiunyai tibasa area ba tibasa area o phaiunyai norok ba jena area ba onyo sheet bote onyo bosti tongma jaga ba onyo jara chini ST sheet bade onyo ja thangai norok police malis bagi khlai tongmati kintu chini edisi area phainai nang police malis nam ta thani kintu nong hamjana kare chajan kare